Mhlobo wam, funa ufithisha. Itheni yabuyityebile? Iske yatyeba ngoku ayisangeni bawo. Ayisangeni mhlobo. Ayisangeni, ndifuna sifike nayo phaa. Sipho. Hey, hey, Ufuna ntoni wena? Ubani ufitisha? Hayi, ndiyayifitisha uba iyangena le nto ibuyityebile efondini. Hayi kaloku ndiyanazi. Kaloku butsalile ngoku ubuye sekutyebile. Hayi sizakumuva obeseshelfini. Sayokubeka. Ntoba buphinde burestarte. Obu mntwana bakutsalanga sanufitisha. Kodwa ingeni, hayi hayi hayi, bendingaziyitata. Hayi ufake imaski kakuhle. Ufake imaski kakuhle. Heyi iyangena. Hayi ingenile tosi. Ayingene. Ungahamba ke bawo. Siza kubiza. Hayi ingenile. Awungangena. Besiyibona nje. Ezimbili emakwatini iqalile le nto ndiyanazi kaloku. Awungahamba sizakubuya. Hayi sahamba sonke ethilini. Ubusifimba utywala wena, hamba. So, eh? Hamba hamba Xesibe. Alright. Xesibe hamba uzasijambisela. Bye bye. Eyi, Hleli ndinelitha mna. alright. Hamba. Apha. Hamba mfo. Ndinelitha. Unelitha. Hamba bawo. Yima unelitha.